de Siloé, Fundación Manuel Palomino Montero. Estamos en la cascada que le dio nombre a Siloé, en el sector La Playa y sector La Panelera del barrio, entre el barrio Brises de Mayo y el barrio Lleras. Es la cantidad de agua que está cayendo aquí en este canal. Este Siloé, Fundación Manuel Palomino Montero, en una lluvia muy fuerte este martes 17 de abril de 2018. Y tenemos aquí la casa de la medallista olímpica Jacqueline Rentería al fondo, que es Siloé, Fundación Manuel Palomino Montero. Ven cómo está la quebrada Guarrús acá en Siloé, Cali, Colombia, Sudamérica.